j'en perds mon chapeau. Je suis secoué. Je suis secoué. À la façon que t'as de dire de la poésie. La prochaine personne qui va passer à ce micro libre, qu'on va libérer le micro avant de prendre une pause. Après la pause, il y a d'autres personnes qui vont passer à ce micro, imaginez-vous donc. Et ce ne sera pas les mêmes, imaginez-vous donc. Alors, j'appelle au micro mon ami France Bonneau. Affamée du temps de la terre, envieuse des puits qui bougent dans leur sommeil, je vois venir la brume et les orties cachées. Ah, je vois mal, en tout cas. Attends, je vais t'éclairer. Tout le temps comme ça, hein. Ah non, ici, je suis mieux. Là, ça va. OK. Je vois venir la brume et les orties cachées sous les poutres. Je vois des feuilles tremblantes, des ombres et des pierres qui n'inventent plus la mer. Je devine des marées montantes et des feux lointains. Mon corps appelle le printemps et les étoiles de juillet. La prose reprendra la route. À nouveau, je me jetterai dans ses bras, désireuse de combler les trous sous ses pas. J'aurai besoin de toutes les battures, des vents doux, des lilas des jardins, du chant des oiseaux. Pour l'heure, je me trouble devant les failles sur les murs, des fenêtres fermées et poussiéreuses. Je mesure la hauteur des lampes, des plafonds et des tables autour. Je veux suivre encore une fois de plus la prose. Qu'elle me ramène des ombres et les pierres de demain, celles qui inventent la mer, qui creusent de nouveaux chemins. On m'aura donné la vie, les abeilles du jour, des yeux clairs, des pétales à regarder, de longs couloirs à orner. On m'aura donné la parole, le verbe et les nuances du verbe. Ému devant la scène du monde, on m'aura donné la plume autochtone. Je l'attends à l'ombre, dans le silence qui la réclame. Je lui offre sa clarté et je monte vers la terre, car on m'aura donné la terre. Que pourrais-je écrire pour la peine? L'effeuiller, la contourner, l'approfondir pour la peine de... Il me faudrait la générosité, la tendresse de mon père, la douceur, la fierté de ma mère. Vers eux, avec eux, j'arriverai au bout du champ. Je pourrais revenir à mes racines, aux racines de mon paysage, me tremper dans les eaux de la terre, assouvir mes songes. Tout cela, oui, vaudrait la peine. J'approfondirais tout en largeur séculaire. Écrire, oui, pour la peine de... Sinon, pourquoi ne pas fermer la lumière? Écouter la radio? Oublier le mot auteur? Sinon, pourquoi ne pas dormir, retrouver l'éclat des profondeurs? Demain, oui, trouverai de quoi écrire pour la peine. Chronique. Je m'entête à retenir mon stylo. Vieille habitude. Suis-je né près de lui? Dans ou sous mon lit d'enfance? Aucun doute là-dessus. Mais aujourd'hui, en ce jour 2026, en cette impossible année, je ramasserai des murs indigestes,
je les boirai, les égrugerai, comme le ferait Lucien Francoeur. Comme lui, je mangerai mes peines, me sauverai au bout du monde, au bout du couloir, quoi. Je m'en fous. Quand j'écris, tout fout le camp. Tout bouge. C'est mon code QR, mon code LF. Lance, France, me dirait Lucien. L'heure est venue de marcher en chronique aventureuse. 50 000 morts à Casa, non. 200 000, je ne le sais plus. Vous le savez, je ne peux rien faire que de m'ouvrir le cœur, aimer la vie, jouir de ma chance, penser aux itinérants d'ici. Et oui, il n'y a que de mauvaises nouvelles partout sur la terre. Mais je sais qu'il existe la joie, je la vois bien devant moi. Je ne suis certes pas la seule à la voir, à la côtoyer. Tu es muet depuis longtemps, très longtemps, me l'ont dit tes yeux trop vifs pour le poids de la terre que tu portes. Tes yeux amoureux de l'invisible, ton cœur enfermé dans un film de série B. Ce n'est pas ce que tu veux pour la suite des jours. Ta parole a des absences dans la gorge, ta patience s'enlise dans le décor du matin. Je te regarde en faisant mine de ne pas connaître le butinage des abeilles et la marche des fourmis sur les pierres. Comment, comme toi, je veux soulever l'horizon, partir en mer une fois pour toutes. Mais me rattrape le poids de la terre, les glaces de l'hiver. N'avons-nous pas le soleil, le feuillage de l'automne à ramasser, le temps qui se fait éternel pour nous conquérir? Malgré cela, toi, tu doutes encore de la survivance des fleurs en montagne. Aucun paysage ne calme ta démesure et la démesure de ton silence. Un dernier. Je suis fille d'espérance. C'est à peu près tout. Je marche, j'avance, parfois même, je creuse la terre de mes deux mains. J'y retrouve l'espérance. Je le savais bien, ce même visage rondin, curieux, invitant, joyeux. Et puis après, demain sera pareil. Un autre jour à aimer, à mettre son corps en gage, son cœur sur les pavés. Tout ça pour elle, l'audacieuse, qui se tient debout, au bout de l'escalier. Oui, je suis fille d'espérance, c'est bien à peu près tout. C'est là, comme un vieux tatouage, une ancienne cicatrice. Pas de quoi en faire un plat. Ça fait juste marcher, avancer. Ça empêche d'avoir peur de rester sur le port. De rester sur le port. À dire vrai, ce n'est qu'un peu de partance, du vent dans les voiles. Encore faut-il savoir quel bateau prendre. Je suis fille d'espérance, mais à vrai dire, ce n'est rien. Ça éloigne la mort, ça déjoue le mauvais sort. C'est ça, c'est à peu près tout. Merci.